seuras uskovat, että saijakkeisiä sai jo tehdä, niin ei viritä. Mitä läks? Nyt on et mitäkin kuki peris nii peris elevel nagu tahaks, aga natuke aega ka. Ja lullu vist. Laupäevistena mõtlesime, et me oleme pühapäev esmaspäev, siis Mägedes sõitsime käbini ja siis oleme kaks jõud seal ühe mingi matkapäeva. Siis loodetavasti magan, siis praegu on siiski kahtlane, aga paistab paremaks. Siis 4 tundi sõitu ootamas ja ega muud ei olegi. Sõidame ja sõidame ja siis sõidame veel ja siis kunagi oleme kahal. Jõudsime kohale, lõpuks kell on 9 varsti, nii et nagu näha väljas on täitsa pime, nii et saad midagi näidata üle. Aga siuke väike hütt, 8-9. Vannituba. Seal magamistuba ja that's it, nii et ma arvan, et päris siuke mõnus uba net. Ootavasti läheb pihm omseks üle ja siis on juba mõnus sammatate värk. Aga praegu poodi on ju, sest hommikuks tuleb kohvi osta. Nii ampse tõttu võibolla käe ja nii, et jõu. Let's get this party started! Teeme siis nagu õigelt seda ka, vaata. Okei, ma ei tea, mis kell on, aga ütleme, et kell on 10-15 kuskil seal. Ja asume teele, mina ja Karmen. Reisi sellid nagu teed ja Kristjan, aga näite sinna ka. Sinna otsa me hakkame kõndima. Ja siis mööda seda platood seal edasi. Need esimesed. Ma pakun, et tunnike on päris ronimine ja siis läheb peid lihtsama. Mul on parimad. Ma olen kadusnud, nii et... Super. Ma olen nii valmis. Yes! Näitame energialevelid praegu. Sul on siuke või? What? Mida kinni on? Alternative route is winter bad. Nagu ikka, kui me tuleme, siis on mingid kohad kinni. Läheb ilustee. Ja lahti on tee, mis on mõeldud mägironijatele. Juu, siis lähme siit. Olen päris palju juba tulnud. 400 tõusumeetrit. Ma pakun, et 300 on veel minna. Arvestas seda, mis nüüd seal ees ootab. Kilometraasilt ei ole väga pikk, aga sein tuleb nüüd. Aga meil pole kuskile kiiret teha. Naudime, on ju. Vist. Ma vähemalt naudin. Aga olgub, tai tšau. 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 It's nice. Aga vaata, kui järs see on. Oh my god. Crazy. Aga paneme edasi. Okei, siin on mingi täis. Sina. Mägirani. Oh my god. Aga väga uhkanu Karmine, sest ta just läheb seda kotti. Aga ta on mis see, kui adrekat saab, siis ta nagu ei vaata alla. Ei ole nii. Tegelikult on väga creepy ja vaadata alla. Mul käsi värised. Lõpet ära. Ma pole kunagi nii ilusas kohas käinud nagu. Äge, jah. Kutsume talve välja. Ma tahan kõitsida. Üli nemmu ikka. Nüüd suht pirnine on ju. Mulle meeldivad pirni asjad nagu. Ebareaali, kus me on ilmaga kõppanud nagu tuult null. Õrn päike 12-13 kraadi ja nagu super lihtsalt. Mega man välja. Jäi! Seal on sild, siis keerad kohe vasakule ja seal on meie hit, kus ma umbes näpuga näitan. See auto, see vaip. Või see liiklus vaip. Jah. See viits on selle moodi. Ma ei tea, saad viis öelda, kas on nii ole. Nii, nüüd ma näitan kohe meie super lõunat. Ise tegin. Aga nad on kõik laiali läinud. No. Aga kõht on tühin, et Mart maitse peal. Päris lihtsalt järsakus ma ikka üles tulin siit vaata. Mis on ikka tšempu mul? Õnnelik tall. Jah. Näitame teile seal. See on väga kaugel. Ma olen väga proud. Väga proud. Üli järsk oli see minek, aga saime väga hästi hakkama koos, on ju. Isegi väga palju jõnnet ei olnud. Sul või? Jah. Okei, tšau. Meil on siin kana, riis, chili, seened, nemmu. Ei näe nemmu välja, aga tegelikult on. Ütle, et on hea. Ma arvan, et on väga hea. Vaatan ottiga praegu, chiilis, mõnus sundae on ju. Võits matkalt tuled, see on väike kakao, väike lebo, väike söök, tiksub.
Teine söök hiljem ikka sama. Teine söök hiljem. Isegi mits ei ole peast ära võetud. Brillega mitte. Nii väsju oli, et pole isegi jõudnud riided vahetada. Ma luban, kui ma selle toidu ära sõin, siis ma olen pesus. Juhul, kui ma ei hakka ennem kahte viimast WRC ralli seda katset ootama. Ei, trikki räägi. Siis ei olegi mõtet nagu. Aga see on nagu vana trikk vaata, et nagu kui takot sööd, siis võtad teise nagu selleks. See ei ole toko. Või noh, tortillat on ju. Teise võtad alati selleks parachuteiks vaata. Et kui siit vahelt hakkab pudenema. See nagu ei veist, siis tukub see peale, paldi siis teise ära. Otsa. Tere hommiku, siis kell on 11:30. Tegime veitsikse chillima hommiku. Lihtsalt vedelesime natukene ja... Ja nüüd mõtleme, et käime traditsioonilisele trollstiigenil ka ära ikkagi, kui me siin juba oleme. Jalutame seal veits ringi ja kuna tegelikult on täitsa päike väljas, siis ma arvan, et on mõnus. Meil on match. See on see not sponsored, aga oskan ta ulvagi kampanit, sest nad on ilusad ja mõnused ja soojad. Faktega lood Trollstigeni kohta. Ma tean, et 36. aastal kas avas siis sellisel kujul Norra kuningas Håkon selle tee siin. Aga minu arust juba hakati varem, oli mingid teed siin äkki 1905 juba oli mingi värk. Ma lugesin kuskilt, aga ma täpselt tea, aga ametlikult oli jah, minu arust 36 oleks avamine sellisel kujul. Aga miks teil siuke nimi on? Ma tea, siin on mingi legendid Norras, et mingi trollide teema ja värgid võtta. Sealt on tulnud Norra. Kolmas kord Trollstigeni otsas, nii külmistele kunagi on tänne. Kui me kolmas tagasi siin käisime esimest korda, siis me hakkasime sealt parklast minema, läksime sinna üles ja seal oli platoo, tõusi, siis läksime sinna selle suure mäe sinna kuskile niimoodi poole peale, siis meil oli lõunas jälle. Kulli oli see, et meil oli moona kaasa seda kõndis terve. Okei, mingi järsud kohad ei kõndinud, aga siis mõtsin ta sülla, aga... Ja siis me sõitsime 4 tundi tagasi, ma ei näinud ka teda kordagi, ta oli nii sodilis. Aga ta oli nii tubli. Selles ma aitasime ikka teda nagu enamus ajast, aga... Seda küll, aga lihtsalt... Ja olla ta nii kui nii omal jalal ei tulnud, aga... Aga ta oli nagu tõesti, pole teda nii vesimine kunagi. See on mingi uuendus siin. Kui see osa, see nupp siit, mis siin taha läheb, läheb katki või siit midagi juhtub selle põhiasjaga, siis tegelikult neil on siuksed lisa turvatrossid. Ma ei hakka seda panema, on ju. See läheb siia besselist, aga see läheb nagu, tal on siuke magnet, on ju. Läheb magnetiga sisse siia. Ja siis ongi, et näiteks kui see peaks ära lendama, siis on see viimane päästeliin, mis nagu hoiab siin tõhus. Nagu näha, ta ei ole väga nagu stabiilne, on ju. Vähemalt aitab sul hüppe maha tuua. Ma ütlen, kui see ära tuleb õhus ja sa peaksid sellega nagu edasi lendama, siis no tegelikult on hüppe nagu nii rikutud, aga päästab vähemalt selle, et saad haiget. Ma olen nagu millegi pärast seda mitte kasutanud tegelikult kõik need aastad, aga kuna nüüd tuli reegel, siis tuleb panna. No minu arust väga super reegel. Peaks olema tegelikult kõigil, ma olen täiesti nõus, sest see on osasi vendi päästnud kõige hullemast, sest isegi kui sa omast arust oled kõik õigesti teinud kõik sätid, siis alati mingi protsent arustus või kuskilt saab lamberena värgi. Ehk need augud on saapas kogu aeg olemas olnud, et kuhu panna või? Need on täiesti, tuleb lihtsalt jõuga siia nüüd sisse keerata. No tege! Kui nüüd vaadata näe, siis ongi põhjavalt lükkad selle taha ja siis paned turvaka veel juurde siia. Tere hommikust! Täna on laupäev, 14. oktoober võistlema. Yes! Jei! Jah, meil on täna ka siis täna jomme võistlused. Üks hüppe täna on siis tegelikult kuu aja pärast toimuvale Norra meistrivõistlustel juba lume pealt, nii et on siuksed tehakse võistlushüpped juba siin ära, kuna seal on ainult murdma osa. Ja siis on ka veel üks hüppe lihtsalt võistlusteks, mis täna toimuvad. Täna väikemegi on me suurmegi, siuke plaan on ja ma ei tea, hakkab peale siis. Soetavad seda hästi, saab juba näha. Varsti, tšau! Neil tiismid stardini peaks sooja varsti minema tegema, aga... Kalt. Aga suht raske ring on 2.5, nii et statalt põhimõtteliselt tõused mingi... Ma ei teagi, pakun siuke 8-9 minutit on põhimõtteliselt suht tõus. Väikeste langustega, aga siuke pigem raskem rada ja rasked olud, nii et vaatab põhiline, et üle ei tõmba algusega. Saab lõpus kiiresti siit.
Libe on ka. Väga libe on tegelikult see noht. Staita tagasi pööran rets, nagu ma juba näen vist, et on tegelikult on nagu tuul on ka staitalt vastu ja laskumine on tagant tuulega, nii et tuleb väga hoolikalt vaadata, kuna ma nagu sest laskusasendis püsti tulen kurvi lähen. Mul on eelmise aasta kogemus, kui oli samamoodi meeletu tagant tuul ja siis ma panin peagu siin taga kurvi selle. Igal juhul, peab olema ette vaatama siis. Let's go! Tuletan meelde, et väljas on mingi 3 graadi sooja, nii et või seal on paksu talve jopega. Näpud ikka veel krampis. Enne lasid sirgu tagasi. Oh, jummel küll. Alustame sellest, et mega raske sõit, hili rängad olud, siuke vastu tuul oli üksi sõites, et üks tagasi vahepeal. Ma arvan, et sõitsin täitsa okei. Võibolla algusega tegelikult natukene alustame võibolla veits kiiremini, aga minusti sõitsin lõpuni ära ja lõpusega seal mingi väga hullu on panema ja pidanud vahe oli suht suur see, sa sai rahulikult lõpuni tulla. Kas võitsid? Ma võitsin, jah. Pagan. Aga võibolla oli isegi see, et kui sa nagu sõidad, sa ei saa aru, et nii hull. Ainult asi, mis hullud segas, oli mingi meeletu vastu tuul. Kas homme ka veel võistled? Homme kindlasti hüppan, sest meil on üks hüppe veel vaja teha, mis kuu aja pärast see võistlus esimese lumel on. Ja siis ma arvan, et ma hüppan kõik kaasa ja siis vaatan, et kuidas, mis seisud on. Et ma olen päris retsipingutuse täna, nii et võibolla ei ole kõige võistlik, kui mennast siin täitsa tühjaks sõita, et siin on veel tulemas treeningperiood suht teha ees. Aga ma arvan, vaatab, otsustab homme. Ma isiklikult ütlen, et ei. Peate midagi nägema, see on natuke lihtsalt mitte midagi ala, aga see on lihtsalt natuke naljakas. Aga samas? Ma nunnu. See on nunnu! Enda kätega tehtud. Enda kätega, käsi töö alati mulle meeldub. Kinkigi käsi tööd mulle, aga... Kristjan, siis sa esimese koha? Ja siis ta sai sellise... Kas see võib nimetada diplomiks või? Ma ei tea, see on nagu kink... diplom slash kinkega. Ma saan kellegi anda näiteks. Jaa! Ma olen hea enne. Sa saad Espenil anda, siis tal on topelt. Jah, ühel Espenil ma ei tea kumma. Jah, lahe. Tahaks haigit sooja turši alla, sest mul on nagu niiki niiskuse ja raskuse ja lihtsalt kehas. Ma olen see siga väsinud praegu. Hüppemäel me olime mingi 4 tundi lihtsalt. Urd ma ka suht otsa ja väga pole aega süüa, nii et I need some energy right now. See oli mulle ka väga väsitav. Ma usun. Seista meil hullem kui tegutseda. Päriselt on, sest hüppemäel üks hüpe võttis aega 1,5 tundi teil. Jah, sest meil oli mingi räigelt palju hüppajad. Tõesti. Mingi 60 hüppajad kokku, tüdrukutega koos. Sein on muore. Hei, hopsti! Vahepeal juhtus nii palju, et juppisin ära. Täna murdmatte teinud, kuna natuke oli siuke imelik kurgus ja nii halb ilm ka. Ja siis praegu on lihtsalt aeg, kus tuleb natuke lihtsalt vaadata ja hoida pigem kui mingid lollused. Aga hüppemäel ma arvan, et oli suht asjalikud sooritused ja hüppevorm hakkab paranema, mis on kõige olulisem. Ja praegu, ma ei tea, tulime Karmeniga jalutama. Võtsime, et siuke vaba mahtu oli, siis jalutame, kuigi me tavalist tagasi seda ei tee, aga siis jalutame, davai!